Azizi Band bagitutwarithia wega muno makiria muthenya wa Kigosho Monday matuthakira nyimbo mithemba yothe ire yothe weriririe kwirora kana guthikiriria kana ire nyimbo ire ciagiriire kwambiriria wiki yaku na nditi ire yagiriire Ngai wa muoyo athina mbere na gukurathima ni ndio guthina mbere na guikara mitambo-ini na nituramenya nao matuhaririire maundu mange maingi muno makiria na nitukwamba kuhumuka tukumenyana nao kahinda gatari kuraihu koguo ndukore hau kandu karigo ni haya kanyambura tare katumenye marito mau tukumenyana nao kahinda gatari kuraihu mambe matuhe rwimbo rwa kuhumuka naruo tucokerere kahinda gatari kuraihu Muthigari uleitaine tuagirira uhoro wa muture irutanagithia uru wa bano na hinya gekirwo thumbi na taji yothani Muthigari uleitaine tuagirira uhoro wa muture ndirutanagiria kurua badano na hinya gekirwo thumbi na taji yothani wanadona tena hede baraine Mugikuyu ugire ati mwana urikio ndagaga muthambia na nikio andu mwanya matumagira njira ngurani cia kwiyethera uboco wao o muthenya. Ino ni ndege thondekete no ni muthemba wa V22 Osprey. Mundu wothe wina idea gake ka muthemba uriku kana uriku nwagire kugekira thiini wa muturire waku. Nyitanira na Ng'ang'a wa Njoroge agikumenyithia maingi megie wonjoria no thunduri ceceni-ini ya Inooro TV. For a large black gentleman wearing a dress. Who the hell are you? We are a basic cable network. Do you like action movies? Lisa Thomas, Assistant State Attorney, appears on behalf of the state of California. High stakes, high adrenaline, action-packed movies are now available only on Viusasa. I got you to that deal in one piece. As far as I'm concerned, my job's done. It's finished. All right, let's finish this deal. My sentiments exactly. To download the Viusasa app, SMS the word Viusasa to 40984. Asante sana kuri customers aitu othe aria magurite phase 1, 2, 3 na 4 thini wa Airway Village Block A gated community plot Jos Kamalaka Ngudo Road. Na riu tuna plot cia muthia thini wa project ino nicio Airway Village Block A phase 5 final chapter. Plot ici ni thiage na ni cia 50 by 100 na cia kilomita 8 tukuma Kangudo Road na ukuigirira Malaa Shopping Center. Thogora ni ciringi 300 peke yake na marihi ni cash. Mweri mirongo wa ikumi mwaka uyu niguo tugakorwo na igongona ria kuheana title deeds cia Jos Kamalaa Block A na Mai Mahiu. Tucerere Nairobi Longonot Place Kijabe Street gorofa ya 3 Ruiru ni Star House kurigana na Ruiru Main Stage gorofa ya 4 mugunda to mugunda ni teri na title jaga. Je, maumivu ya kichwa na kukosesha amani? Kaluma Strong hutuliza maumivu ya kichwa, maumivu ya mwili na hata uondoa joto jingi mwilini. Kaluma Strong ina aspirin kama kiungo. Maumivu yakizidi, muone daktari. Bawega Company Limited, Mena Pros Thika Road, Kenyatta Road, Exit 13, mita 800 kuma Thika Superhighway, Muigai Inn, na Negated Community, na no ndagika 20 kuma Nairobi Town, na thogora wa milioni 2.2. Wareha deposit ya 500, balance ugetekirio kuria kwa ihinda ria mwaka umwe. Kamuru, Nairobi County, ni 550 nginya milioni 1.3. Mara, Kagudo Road, ni 400 nginya 700. Juja Farm, Hamurage, ni 600. Nyahururu, Juakari, ni 400 nginya 450. Kamuru, Mara, Nyahururu, Juja Farm, deposit ni 1,100. Neo balance ukaheo ihinda ria mwaka umwe. Kuona migunda ino niyo muthenya hatari marihi. Tucerere ofisi-ini citu Kasarani iguru ria Family Bank gorofa ya 3. Thimu ni 0791 289 958 kana 0791 290 830. Bawega Company Limited.
Ndokago kuborera tethiriganiro Ndokago kwera ngoro ya kwetu ire na dire Yodo wa mare amothega iyo tekeire Ndoka nyobaine yakuo mothito kiekado Oide itorure kwire nikenete Irikanaga mahothie gucokagano Irikanaga guthie kwira mwathire Ndokanariganirwo ni mane gwicenya Tondu ona mari otari nituri Etagwo Gojiri wa muciri rwimbo rwitagwo ririkanaga ndoka gucokia ngatho ngikwiraga ndiriganirwo ni maundu maria mothe wana njikira maria mothe kuria kundu guothe wana nduta rwimbo rwega muno rwa Gojiri wa muciri muthi turathaka muno nyimbo cia gucokia ngatho ni Ngai angigwika wega ni wega muno ukaririkana kumwira ni thengio tondu ti mutugo ringi gukiraga kana gukorwo wi muoyo mathaini maya kana gukorwo wika maundu maria ureka thaa ici ti mutugo koguo Ngai akurathima ni wega ukamwiraga ni thengio ndikahe mundu tendete kwirwo ni thengio DJ Smiles ona ungika mundu ndu mwega ri aye ukora ni thengio gano iguaga mundu si we ona ni kawaida kana ni duty yakwa kumbukeni kana kumwikira ndu ucio ndamwikira yes ndiga muno kuririkanaga muno makiria ndukanariganirwo ni andu tacio guo no agwikiria uguo tondu waririkana ndiko kana ndakena ni designer wako wa muthenya wa muthe tako Kimani wa Manoria eni au kenele Kimani oh no designer wako ni designer niko ndo niko nakija hari ori ni wega kamura ni thengio ndirikanaga muno makiria ni wega muno na ndoi nigucokia ngatho na idana mukora hatikaine kundu na guku kwao na guku Githurai 44 ukamuhonokia emuhutu biru ni thigu uguo gathia karia na ndire na kiria na ndire kindu ndai kanyamu akageria gukomba to application tothe akombire tene na RCRB Ito Kimani wa Manoria nyapenda mbura andu na memera wa Facebook Sinta Kanya akajire present Ngugi wa Iria akajira Kitengela me watching Joyce Mwagi akajira ndani Franklin Njue akajira Kenyaga Gishugume wako tuned in Mwagi wa Canopy akajira ako ndani kabisa Mose wa Peace ika present all members of Destiny Church Holy Spirit Church Maili Saba Nairobi Apostle Mose wa P ni amugeithia muno makiria Karo Unique akajira mitambo-ini akagania yake ni muno ni muthenya wake Gosho Monday akaigatu mthake rwimbo rumwe rwa Mary Lincoln ruria latest Steve Senior Governor akajira show ekuo muno mwigangaro Monday no kwinogora akaiga show iko juu sana Nancy Mjanja wa Kenol akaiga pamoja sana Harun Jeru akajira mwena wa Kagio Kirinyaga ekuo muno med she akajira mitambo-ini mena mwarimu Samuel othe makajira no kugosha maragosha muthenya wa Kigosho Monday tengiro rira guthakira rwimbo rwa James Cairo rwimbo rutagwo ruhuho akoragwo kiheana ngerekano uria na gakiuga tirugano ni horo wa ma athite gwakia mwaki awamudia kamuguwe gakahora nao kamuico Ngai ni ateithirie gagiakana na gucenjia maundu makigaruruka ruhuho ruria rwahoragia kamuguwe akia no ruru wakireirie mwaki ucio wakana ugiakana fiu uira mwega muno
Fire, baby. Fire, baby. Be perfect for you. No. Believe and pray, that's all I can right now. Crying for you, waiting for you to come set me free. Be with me, walk with me every day. I'm pushing harder and harder. It's not working. Hear me one more time, Holy Spirit. Holy Spirit, be my friend all the time. Love forever, my soul, rescue me. Oh Lord, touch me, oh Lord. Oh Lord, touch me, oh Lord. Here I am, back again. Can you see me? Say a word, I believe I'll be changed. I need another change. Would you please be my God? I lost my way. Come and take me back. I wanna sing my song. Hallelujah. Hey, help me please, sing with me. Hallelujah. I'm pushing harder and harder. It's not working. Hear me one more time, Holy Spirit. Holy Spirit, be my friend all the time. Love forever, my soul, rescue me. Oh Lord, touch me, oh Lord. Oh Lord, touch me, oh Lord. Holy Spirit, be my friend all the time. Love forever, my soul, rescue me. Oh Lord, touch me, oh Lord. Oh Lord, touch me, oh Lord. Hallelujah, yeah, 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 hallelujah. Oh, oh, Jesus. Fire, baby. Fire. This is an exclusive. Kuana ye niko relax mode, nitelezi. See I'm a parent, yeah, mini baba mlezi. Tuna crack jokes kangozi ya crocodile. Happy family, smile for the photo guy. Action louder basi, don't talk. The Kutembea sergeant na Yesu on the ndio decks. dok. Kusifu Yesu ndo logo na mo. Tokani uradi wacha mini chome fo. Smile louder tunawa aribu maskio. I wanna reflect you sikashikio. Had a bad face when you uli maskio. Future is bright tuko pass. Umenipa bibi na ukanipa wakidi na venye tunaishi na dishi za idi sidi na Bible mikononi na soma we really reading na itabidi nikupe sifa na sifa za idi na Sinatembea leo kwa imani, sinatembea leo kwa imani. Na vile umeniita, aita vile umeniita, aita vile umeniita, na vile umeniita, na vile umeniita. Fire, baby. Fire, baby. 5, 6, 7, 8. The sergeant on the decks. There's
me turn once again. They call me Filky Man, yeah. Jack on the beat. Baba nimejisunda kwa mababa yako mimi nimejikunja. Mimi sirudi nyuma, umenitoa kwa giza mimi naona. In everything that I do, wacha nikuombe nikuabudu. Kanitoka dhambi, kaniosha mimi, kanifanya mimi chombo kipya. Don't let me go. Hata nikiwa slow, baba ni show. Vile mimi nitaflow. Mwambie Farao, tumetoka Misri. Mwambie Farao, tumetoka Misri. Kwa yale yote umenitendea, ndakushukuru bila mikuchoka. Kwa madhena umekuwa dhea, kwa mashida mimi natoka nikiimba. Hallelujah, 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 hallelujah. Hata nikiwa slow, baba ni show. Vile mimi nitaflow. Mwambie Farao, tumetoka Misri. Mwambie Farao, tumetoka Misri. Fire, baby. Nimevumilia sana, nikingoja miujiza kwa magoti nikaomba mabaraka na agiza. Kama ni kazi nimefanya hiyo, nikaomba nikangoja hiyo. Wengi wakanisengenya hiyo, ile sijafa imani hiyo. Fanya miracle, wacha waone. Ulinitoa Narok nikichunga ng'ombe. Fanya miracle, wacha waone. Ulinitoa Narok nikichunga ng'ombe. Kwa mapenzi yako unatenda, baba yangu ushindani nao. Maadui wakisema sema, baba yangu ushindani nao. Wamenuna sasa angalia, baba yangu ushindani nao. Wamenuna sasa angalia, baba yangu ushindani nao. Madame mimi nilitawala, Yesu wangu ndo ananitawala. Kama wake miali nichagua, neno lake mimi nalitambua. Itwa origino na no babalai, itwa origino na no babalai, itwa origino na no babalai. Fanya miracle, wacha waone. Ulinitoa Narok nikichunga ng'ombe. Fanya miracle, wacha waone. Ulinitoa Narok nikichunga ng'ombe. Kwa mapenzi yako unatenda, baba yangu ushindani nao. Maadui wakisema sema, baba yangu ushindani nao. Wamenuna sasa angalia, baba yangu ushindani nao. Wamenuna sasa angalia, baba yangu ushindani nao. Nashukuru pale nimetoka. Kushukuru mimi sitachoka. Nashukuru pale nimetoka. Kushukuru mimi sitachoka. Kila mtu basi twende nao. Hakuna kuchoka, pia hakuna kutana round. Huko tumetoka. Kila mtu basi twende nao. Hakuna kuchoka, pia hakuna kutana round. Huko tumetoka. Kweli mimi ni nani? Shukurani nisiterudisha. Kwani we umekuwa nami, mambo yangu umebadilisha. Halile we come true, nikikuita hujawahi kosa. Usipo come true, unanipa jinsi ya kungoja. Chini mimi sitarudi.
sitachoka. Ay, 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 ay. Nashukuru pale nimetoka. Ay, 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 ay. Kushukuru mimi sitachoka. Kila mtu basi twende nao, hakuna kuchoka, pia hakuna kuturn around. Huko tumetoka, kila mtu basi twende nao, hakuna kuchoka, pia hakuna kuturn around. Huko tumetoka, ay, ay, ay. Hujawahi feli, wewe ni wa kweli sana, kanifanyia mengi kunifia bila we come through, nikikuita hujawahi kosa. Usipo come through, unanipa jinsi ya kungoja. Haya, haya, chini mimi sitarudi. Haya, haya. Fire, baby, fire. Hajawahi niangusha. Hajawahi niangusha. Hajawahi niangusha. Nakuwa rafiki wa dhati, ingawa sometime napatana na umati kama Juda na kuuza bei 30. Wewe wakati umenishika hauniachi, kwanza unanidunga makaimati. Nakuwa rafiki wa dhati, ingawa sometime napatana na umati kama Juda na kuuza bei 30. Wewe wakati umenishika hauniachi, kwanza unanidunga makaimati. Hajawahi niangusha. Hajawahi niangusha. Hajawahi niangusha. Nasikia kuruka kama sai ole ole, juu hajawahi angusha ukijana wa Kayole. Amenipa moto wa balokole, deli anifunza utadhani niko kole. Kwake niko fully na tulia tuli za shetani nisikuli kuli na mafunga kaki fully DK kwenye bed. Hajawahi niangusha. Hajawahi niangusha. Hajawahi niangusha. Hajawahi kuniacha hata kama sifai. Hajawahi mina ye kama suti na tai, kutoka nizaliwe ngwaro nikicheza na mwisho wa siku kweli utafurahi sana. Utafurahi sana. Mwisho wa siku kweli utafurahi sana. Utafurahi sana. Mwisho wa siku kweli utafurahi sana. Giza ni jingi wakati kuna karibia kucha. Kukita utaona mwanga, utafurahi sana. Tatizo la mtoto naona linakukera sana. Kukita utapata mtoto, utafurahi sana. Tatizo la kazi tamani linakukwaza sana. Kukita utapata kazi, utafurahi sana. Mwisho wa siku kweli utafurahi sana. Wakati mwingine Mungu anakujaribu tu, aone imani yako, aone uaminifu wako, aone utiifu wako, apate utukufu kwako. Aone imani yako, aone uaminifu wako, aone utiifu wako, apate utukufu kwako. Utafurahi sana. Mwisho wa siku kweli utafurahi sana. Anatengeneza ushuhuda wako. Mwisho wa siku kweli utafurahi sana. Anatengeneza ushuhuda wako.
Fire, baby. Fire. Utafurahi sana, mwisho wa siku kweli utafurahi sana. Utafurahi sana, mwisho wa siku kweli utafurahi sana. See my boss talking good love, Father God, you know. Plus, hey yo, Vicky, let it go. Penda, maskini na tajiriana. Penda, dumana mina deka. Niko mikononi mwake, kila kitu kiko beta. Wangu anapenda, maskini na tajiriana. Penda, dumana mina deka. Niko mikononi mwake, kila kitu kiko beta. Ibilisi ananyeta. Kuna watu wakicheki unabarikiwa sana wanateta. Anazidi kuleta mvua ya baraka na mabeta, inazidi kunyesha. Ibilisi ananyeta. Kuna watu wakicheki unabarikiwa sana wanateta. Anazidi kuleta mvua ya baraka na mabeta, inazidi kunyesha. Asifuye mvua imemnyea, na msifu juu amenitendea maajabu. Hata wewe ukimkutia, najua atakutendea maajabu. Kuna wenye dhambi, wengine takatifu. Jua likiwa kali na wawakia wote. Wengine tanda, wengine waaminifu. Mvua ikinyesha inawanyeshea wote. Kuna wenye dhambi, wengine takatifu. Jua likiwa kali na wawakia wote. Wengine tanda, wengine waaminifu. Mvua ikinyesha inawanyeshea wote. Penda, maskini na tajiriana. Penda, dumana mina deka. Niko mikononi mwake, kila kitu kiko beta. Wangu anapenda, maskini na tajiriana. Penda, dumana mina deka. Niko mikononi mwake, kila kitu kiko beta. Mungu wangu anapenda, na sando mana mina deka. Mungu wangu anapenda, deka. Ananipenda na deka. Mungu wangu anapenda, na sando mana mina deka. Mungu wangu anapenda, deka. Ananipenda na deka. Mchana come through, no maana na msifu. Maombi anajibu. Beta, kuna wenye dhambi, wengine takatifu. Jua likiwa kali na wawakia wote. Wengine tanda, wengine waaminifu. Fire, baby. Fire. This is an exclusive. Fire, baby. Fire. This is an exclusive.
Fire, baby. Fire. This is an exclusive. Bũrũri witũ nĩ ũĩkaine no hotani mũnene iharo-inĩ. Nyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro a mathako thĩinĩ wa tabarĩra ya kũmbũra mbĩri. Nĩ mweke wa kũmũrĩka kĩo no hotani wa Akenya. Nĩ ũrĩhotaga kũmenya na gũtaũkwo ũrĩa mathako mwanya mwanya mathakagwo na ningĩ ũkagomana na athaki arĩa wendete magĩgũtarĩria kĩrĩa gĩtũmaga marirũke thĩinĩ wa bũrũri witũ na nja wa bũrũri. Kwanjĩrĩria race ya mbere gũkũ bũrũri-inĩ nginya ya mũico
nĩ tabarĩra rĩgũkinyagira o rĩmwe kiumia gũkũ kwa Inoro TV. Reke tũmbũre mbĩri tũrĩ hamwe. Mweri erigite kuahanda niguo na agagitindika matuko enginya hinda ria kugia mwana niguo riu riria twarirwo thibitari ri tondu atwarirwo ni murumeri makinya thibitari ri ruo rwari iguru ndagitari akimwira atiriri ruo ruru kunyitite ri no tuhote kurugaya he gatawa tungigutheca niguo nuthu ya ruo ruru ri ruthie he muthuri either wa mwana mutumia akimwira theca akimundwa amundwa riria mundirwo ri na murume ari hau ri aya kana muthenda reka atia ndaraigua ndu ruo rugithira riu ri ni akiheirwo kana the following day ri mainuka ri makorire kamundu kama kana gakwiriye haka murango-ini woitha mwana wa kamundu kama ka wirorere Man Simon Akata thimu-ini yaku ya guoko kana tablet gũkũ gwa View Sasa. Nĩguo ku download View Sasa tuma kiugo View Sasa kuri namba 40984. Unauzaje njugu? 20 bob madam. Usitupe mbao. Play Shabiki Jackpot Mbao and win 20 million Kenya shillings cash. Play Shabiki Jackpot Mbao every day, win every week. To play, send 20 shillings to paybill number 290063, account number SJM #auto. Mimi ni shabiki. Je, wewe? Pink House Management Limited ni property management na real estate agency na tukoragwo na team ina experience hari wendia wa migunda na broti. Kwa ihinda riri ni turadia broti cia 40 by 80 Kamiti Northern Bypass, 50 by 100 Kitengela na Juja Thika Road kurigania na Juja Mall na mugunda wa eka 10 mwena wa Isinya. Ni tukomborithagia na tukendia nyumba na oho tugatwara andu kuona nyumba hamwe na broti. Uhoro makiria raniria na ithui. Pink House Management Limited. We house all your needs. Mahali kuna Yesu ai ndo mimi najinais mahali kuna Yesu ai ndo mimi najinais najinais mimi najinais najinais mimi najinais aki ndugu yangu wacha leo ni kushow si tutajibamba wadhani twalipwa do leo kukatika hakuna kufinya poza cha hizo usipochunga tutado wanauliza ati tuko happy hao tuko haya na sio ya happy hao epi yetu safi sio kama ya Farao ulitoka bye bye tuna Yesu kama kawa bado ni mapema hatujaanza hata kupika dema uko kwa kiti lakini umehema wale wa taxi leo mtatema wanasema eti happy bangi uko na wa super amate hizo sisi joa zitu bambi Yesu kuna rasema didididididididai mahali kuna Yesu ai ndo mimi najinais dididididididai mahali kuna Yesu ai ndo mimi najinais najinais mimi najinais najinais mimi najinais najinais Yesu kuna raha na furahi otherwise ningekuwa happy on the other side kizungusha maisha kimchezo kama tunajinai utadhani hapa kumebomoka na wale watiaji wamechomoka hawataki njaro zetu za kuokoka shetani yako wapi ametoroka happy yetu si ya hangover usiku mchana kabambe usisleki we come over kwa Yesu tushadunga kambe haya leo
najinais dididididididadidai mahali kuna Yesu ai ndo mimi najinais najinais mimi najinais najinais mimi najinais Happy to see a hangover, see a hangover. Happy to see a hangover, see a hangover. Sisi hatutaki hangover. Fire, baby. Fire, fire, baby. Yeah, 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 yeah. Mr. C, yeah, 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 yeah. Kuna nyakati nikosanga kitanda, nalala kwa kibanda, baridi linimalisanga, mbu zilinitafunanga, hata mavazi zilirarukanga, navaa matambara, na pia chakula ilikuwa kibelanda, haikupatikana, lakini Bwana wa mabwana, hakuna kama Bwana wa mabwana, lakini Bwana wa mabwana, alibadilisha vitu ni sambamba. Lakini Bwana wa mabwana, hakuna kama Bwana wa mabwana. Lakini Bwana wa mabwana, alibadilisha vitu ni sambamba. Ulala, wacheni nimbe, wacheni nimbe. Ulala, wacheni nimbe, amekuwa mwema tu. Ulala, wacheni nimbe, wacheni nimbe. Ulala, wacheni nimbe, amekuwa mwema tu. Ujana magonjwa karibu yaning'oe meno, na walimwengu walinimaliza na maneno, nikakumbuka nilivyosoma kwenye neno, Ayubu walipitia juu ya moto. Yo, but me no fear no man, devil burn fire straight, yeah man. Kanisa ndani yangu niko fresh, niko sawa, niko rada. This one for the most high. But me no fear no man, devil burn fire straight, yeah man. Kanisa ndani yangu niko fresh, niko sawa, niko rada. Yo, yo, hey, chana na ulala, wacheni nimbe, wacheni nimbe. Ulala, wacheni nimbe, amekuwa mwema tu. Ulala, wacheni nimbe, wacheni nimbe. Ulala, wacheni nimbe, amekuwa mwema tu. Lakini Bwana wa mabwana, hakuna kama Fire, baby. Fire. This is Bwana wa mabwana, alibadilisha records. Mr. Sid again. David Bwana, ulinijua kabla nisaliwe Bwana, na ukanipenda sana. Maisha yangu naileta Baba, nitumie unavyotaka, hata ninapokosa unani bless, maadui wakinigonga unani protect, nikumbuke kwa mipango yako, pango yako Baba, nisitoki hapa kando yako Baba. Hey, asifiwe Yesu kila siku ya maisha yangu, asifiwe Yesu kila siku ya maisha yangu. Bila yeye mimi bure bure bure, mimi bure bure bure. Bila yeye mimi bure bure bure, mimi bure bure bure. Bila Yesu kila kona nishaona hii maisha noma. Bila Yesu singepona na mashida yangekoma jana. Bila Yesu kila kona nishaona hii maisha noma. Bila Yesu singepona na mashida yangekoma jana. Ndio maana Sunday badala ya kushikisha unikosimani njili yasikika, Bible kipande ujumbe unasafisha, ukinituma tambali nitafikisha. Asifiwe Yesu kila siku ya maisha yangu, asifiwe Yesu kila siku ya maisha yangu. Bila yeye mimi bure bure bure, mimi bure bure bure. Bila yeye mimi bure bure bure, bure bure bure. Asifiwe Yesu toka Monday mpaka Sunday. Fire, baby. Fire, fire, baby. Fire.
by the name Jabede. I met a pastor from China. Nikache kini mjue jina. Insheng we call them Chinku. True. Wale wase wa kung fu. The pastor's name Ayengwa. Liku brother to Donyen. Next door neighbor to Boloyeng. So come and vita ni makweng hang. But him say we don't take kung fu techniques without Jesus. Cause she say wow. Goja, watch and translate. Without Jesus, they're dead man walking. The sergeant on the decks. What a pesa uyu. I do him all in the vanity way. Uyu. I me tupa mbao. Tell them Jesus is everything. Even the China no bingo nyako na kung fu. Kazi ni kuimba kusifu. Akuna degree but Jesus are the teacher shifu. So kama ni dambi tunakashifu. Them in a hurry but in real sense them going nowhere. They don't know Jesus and Jesus are the way. Wamepotea kwa giza. Akuna mwangaza. Wezi bila Jesus. But anyway, I'm just a messenger. Power, God I'm a manager. Akisema natenda, akipanga nafuata. I'm just a vessel. Wana pesa uyu. Ajui mali ni vanity way. Uyu. Ame tupa mbao. Tell them Jesus is everything. Think them a do man they be like ash. Them focus on things that satisfy flesh. Hey, think them cherish. Make them perish. Them focus on wealth, them focus on money. Think that I make them work a pally in the money. Them still have them, but them still mourning. Shanty man. Na jom jay pata, God satisfies. So si fatane na vitu hazifai. Fire baby, fire baby. Vimbada energy. Synergy. Yo mana vimbada energy. Synergy. Vimbada bad like a David. Watch and go zero looking like a baby. Moji and Jabidi, we drop this a heavy. In class we party, in class we raving. Akiuliza, washo in class najibamba kabisa. Tell them najigamba kwa Jesus. When the sergeant bow, yes and tummy. Daily blessings coming. Power. So nashukuru niko sawa, so mina vimbada. Na mpasifa kama kawa, so mina vimbada. Vimbada energy. Synergy. Yo mana vimbada energy. Synergy. Okay, alright, ni shoti papa. Na ukincheki hapa nimetoka pa na kauni ya bibi unaweza uliza shosho bila lisumbuka kwa soko alafu tukaukoka sasi watoto wa sonko sanohori hata ndogo. So nashukuru niko sawa, so mina vimbada. Na mpasifa kama kawa, so mina vimbada. Vimbada energy. Synergy. Yo mana vimbada energy. Synergy. The beat like Rambo Commando. And the beat make us scandal. Anytime you dance with the other man, I pride like a candle. The beat I'm not but me handle. Me and the light of the world, so me like a candle. When boy I'm a need dada. Atuna vimbada. Uko kwa chacha makibanda. Atuna vimbada. Atama shosho wanabi. Vimbada boy na mabuda. Fire baby, fire baby. Yeah. Si unajua mimi kichekishwari fly, I just gotta say like excuse me dada, kuna kitu nilikuwa nataka, kuna kitu kwako mimi nataka. Excuse me dada, kuna kitu mimi nataka, kuna kitu kwako mimi nataka. Nakutaka kona toka Kampala, nakutaka kona toka Dar, nakutaka kona toka Kampala. Mimi naishi Nairobi. Nakutaka kona toka Kampala, nakutaka kona toka Dar, nakutaka kona toka Kampala. Mimi naishi Nairobi. on the beat.
unless na go for kitu specific. So kuwa sure kani wewe umemit specifics. Usiwasikize wakibonga Johnny ma critics. Chochote utakacho yeah I'm gon' give it. Mwili wako my religion yeah I'm all with it. Na kudesire my dear na sina haya kukushow. Tumini king na wendo queen with it. Moves kazari no hamisa. V money on you nika you Vanessa. Mdi kambina mi. Chukila napokuona baby mtima hu freeze. Nakutaka kona toka Kampala, nakutaka kona toka Dar, nakutaka kona toka Kampala, Ninaishi Nairobi. nakutaka kona toka Kampala, nakutaka kona toka Dar, nakutaka kona toka Kampala, Ninaishi Nairobi. Wow, say my love will lie in the eyes of the beholder. Na last to lie in the eyes of the beer holder. What if to mix both, to link when not sober? My big kidogo young but I don't do older. To chase the love games, hata kasi si toddler. Karibu to my city where the bold act bolder. To party toka CBD, tujipate ronga. Tell me, have you ever been to Ronga? I guess not, come through nikushow my chill spot. You too hot, me najua the perfect chill spot. To cool off, take the edge off. You fly like a plane, na usha take off. nakutaka kona toka Kampala, nakutaka kona toka Dar, nakutaka kona toka Fire, baby. Fire, baby. My house kinene, my car kinene, account kinene, I'm a big kinene, my car's kinene, my wallet kinene, my name kinene, I'm a big. So if you do not know me, just Google me. Just Google me. And if you do not know me, just Google me. Just Google me. Just Google me. I am originally the low floor rap king internationally. Coincidentally, I've been lyrically off this music scene. Just Googling me. I spend big money. I'm not broke nanny. I spend big money, even tastes like money. So talk big money or don't talk to me. We're not on the same level intellectually. How educated can a man be if he does not even have a PhD? How dramatic can a man be if he does not own a 50-inch TV? I only date very pretty women and I make sure they've gone to VCT. I fly first class even when I drive. Baby, my whole life is VIP. My house kinene, my car kinene, account kinene, I'm a big kinene. My car's kinene, my wallet kinene, my name kinene, I'm a big. So if you do not know me, just Google me. Just Google me. And if you do not know me, just Google me. Just Google me. I just landed at Dubai Airport once again, and I'm in a Ferrari riding me home. There's one for my luggage, one for my iPhones, one for myself to take me till home. My destination is not known, so I make a quick phone call international. Safaricom roams around me, so I do not buy scratch cards and VIP. How educated can a man be if he does not even have a PhD? Look but you don't touch, lugu. Unaza look but you don't touch, lugu. Look but you don't touch, lugu. Look but you don't touch, lugu. Unaza look but you don't touch, lugu. Look but you don't touch, lugu. Simple, Mrs. Simon, niko na Christoph ndani ya hii salmon. Wezi ni turn on, Missy Mike bro. Uju mi sonko design ya Steve Mbogo. Niko Churchill, kachipukizi. Sometimes funny but bado niko busy. Niko bie, Kanya Shinsky. Na kagelani yapo dan muwanga pinky. Pinky, na mi sipendi pimpi. Siringi, na bado pesa mingi. Look but you don't touch, lugu. Unaza look but you don't touch, lugu. Look but you don't touch, lugu. Look but you don't touch, lugu. Unaza look but you don't touch, lugu. Look but you don't touch, lugu. Unaweza luku, kauko na marupu. Kauko na marupu, unaweza try kuluku. Niko na Femi Wanda ni ya ibuku. After TP dosa watu wana luku. Unaweza luku, kauko na marupu. Kauko na marupu, unaweza try kuluku. Niko na Femi Wanda ni ya ibuku. After TP dosa watu wana luku. Niko kwa Dex kama DJ. Kama hita na watu pia mafinche. So mafala tupatane uko inche. Minda Don Kolian. Look but you don't touch, lugu. Unaza look but you don't touch, lugu. Look but you don't touch, lugu. Look but you don't touch, lugu. Unaza look but you don't touch, lugu. Look but you don't touch, lugu. Look but you don't touch. Look but you don't touch. Fire, baby. Fire, baby.
fire. Cupid, let's go. She done do me right, oh. But she done spent my money, oh. What am I gonna tell my mommy, oh? I should've listened before. She done do me like Antenna. She just controlling my phone. She done do me like Antenna. I don't get perception no more. She done do me like Antenna. She done chew my mind go solo. She done do me like Antenna. 'Cause every day she's switching my mind, oh. Y'all know I had to get on the remix. One time, two time, Azunto. Yeah, you're ready. I'm ready. Lady, she wanna chop my pee, do I look like square? I mean, do you really care? 'Cause what's yours she keep, you don't really share. I see how you moving there. You better just stay in line. All I wanna do is just make you mine. You make my heart beat like playing rhyme. Now you won't leave and say goodbye. African lady, you know say you drive me crazy. I can't let you do me shady. The things that you do don't face me. London baby, you know say you drive me crazy. I can't let you do me shady. The things that you do don't face me. She done do me right, oh. 'Cause she just spent my money, oh. What am I gonna tell my mommy, oh? I should've listened before. She done do me like Antenna. She just controlling my phone. She done do me like Antenna. I don't get perception no more. She done do me like Antenna. She done chew my mind go solo. She done do me like Antenna. Every day she's switching my mind, oh. Tina, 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 Tina. When Haiti hook up with who? With Africa, shut up. Easy, ain't no need for no rocket launcher. Too many ladies up in here want a signature. Take a picture, take a picture, take a picture. Understand, this feels like jail. But tell my lawyer, I don't wanna make bail. I come last, then she come first. If Gregory Isaac was here, he'd say night nurse. Caught up in the middle of the night time, even though it's wrong, but it feel like the right time. 360 degrees, she got me going. I want for the money, do for the show. Weeks. I want for the money, do for the show. And I boy, see baby now we're 2 in 1. We are 2 in 1. When I'm away you call on me, I call on you. Niki kumis na come through. Yeah, to pick you. 'Cause baby now we are 2 in 1. Yeah, we are 2 in 1. Oh na na. Concentrate. Oh baby girl, you got a hold on me. Kuku hata kidogo ndani every day. Baby wacha mchezo ebu come my way. You make a grown man sad for sure. Kauja jua mami now you know. Ukiwa na mi wanishika mo. Ndani mpaka kwa roho. Oh baby come slowly, go slowly, yeah. My electric shock won't shock you. Come slowly, go slowly, yeah. See baby now we're 2 in 1. We are 2 in 1. When I'm away, you call on me. I call on you. Niki kumis na come through. Yeah, to pick you. 'Cause baby, now we are 2 in 1. Yeah, we are 2 in 1. Oh, na na. I want for the money. I want for the money. Hatuna wapa pole. Kitabu akasome, yeah. Wamalize na mayowe, wanaleta chuki Oh baby, looky fine. Key design, come slowly, go slowly, yeah. My electric shock won't shock for you. Come slowly, go slowly, yeah. See baby, now we're 2 in 1. Ewala, Mungu kanipa nilichomuomba, mashallah, raha na wala
sishiruki kuba tulimenisomba nala jamani raha takulinda kwa kunuti nikapigana jihadi pendo liwe madhubuti wasingie waganga wapambe viburushuti wape chai kwenye jagi yetu tamu biskuti wasitie mchanga penzi letu basi kelika bomba la mbele pia unipige mabusu niwachome kweli kweli wenye viherehere pia wakomeaso ausu bebe zima feni pepe nimeleta kipepeo ni pepe leo zima feni pepe nimeleta kipepeo ni pepe zima kiyoyoze nimeleta kipepeo ni pepe zima feni pepe nimeleta kipepeo ni pepe Tuogea vugu maji ya baridi siyawezi si unanijua na ugonjwa kutetemeka nisugue sugu ongeza zaidi kunienzi kunengemua kwa ngonja pita njopeka fanya nzidi kupenda niwe wapeke yako daima iwe bigwa mwaduse shamba langu lako nalima Uba tufunge ngengenge tuwape na viapo karma ili wakupiga denge Fire baby fire baby fire salamu ulizonitumia zimenifikia nipo salama tausijali nalishwa vitamu vinono na jelia biriani yangamia penzi kwa dalika na pokidali nimekusahau nakumbuka tu lako jina kidogo angalau beho wa mizizi soku katashina penzi wakapanda dau mjini baba pesa fitina vimeukani Vicenti haba mfuko mechina na ndo uwezo wangu nikuishia ningekupa nini tena kula yangu ya kukapasia kumeza ukatema misi na gari ningekupa nini tena kumeza ukatema nadeke Tumwihokete tutigihotuo na twamweterera dakitushonora aturuhagirira baronarire turitoro agatuigaraya na dayabilira tumwihokete tutigiotuo na twamweterera dakitushonora aturuhagirira baronarire turitoro agatuigaraya na dayabilira Shiravito Autire na kihoto Tugere irio Tutigeri amoyo Shiravito Yes, rebo inaitwa ni Gian Ndongo Gian Ndongo no ko ni rebo ritago Morigiti rero rero kuma kure Gian tuna mutikarete Jen kusini na ruta wira mwega muno eta mwini mweru kana mwini upcoming kana wa beujithe kusini ina nyimbo njega muno cia gospel na taruru shira witu ni rubo mwega muno makeria na Jen thina mbere na kuruta wira ucio mwega na ithu thina mbere DJ Smas na kukimathakira nyimbo iria nyine wega na igatha kwega na ikarutwo video njega muno makeria uri kana ngenda gutwitia rwimbo oro ruothe muthenya wa umuthi Facebook page yakwa ni Nyambura wa Kabuge na yako ikoragwo ri DJ Smiles Twitter @DJ Smiles
Rohamwe na Inoro TV, @Inoro TV na Facebook ya Inoro TV. Okoro gitia rwimbo ria ungikienda guthakire kana uthakirwo ni band na ndukariganirwo kuhuthira hashtag ya Mwegangaro. Tukihomuka guthakire rwimbo rwa omwe ni mweru rutagwo gukwihoka ruinitwo ni Joy Mukami. DJ Smiles. Era kumenya kana yoro wanyambo. Oramo oramo rekera ukete wera kushikana. Bas asio meka ni mundu. Kama nyumba yao ni raikiriyo ni mikoraira. Leto shidikwa da shume nyobeno. Leto shidikwa da wasigwa na mundu onaukana. Iliko. Ndiraigwa nyaburari egifitari thaisi anyitire maisa makiro na karurigi. Niko tuika busy no mutumia wa governor not a governor. Ni ayoreria. Mheshimiwa, hello, niko karo. Ndikurira ringi. Andu aria mekurira ni aria maratomanie njike abuhi maundu moru akaigua uru. Na ndagikwira atiriri, eterera wone. Aliena tanu. Mutorere wao moru na wa maithori na ruo ruingi ukambiriria rucio. Kenya no wira uria pragia kurutaga riu. Munene ndukahingure. Ni kujetha riu tiguo. Acha munene. Riu madam ni acenjirie password. System no ihinge wekira. Password njuru na madam no amenye. Hena mundu urageragia kuhutia na kuhingura system ino atari hakuhi. Hihi ni wendete kibindi kia mugambo wa murimi na hihi ndunahota kuona ibindi icio ihitukite thiini wa product kana indo iria ciothe iheanagwo ni njuki uki niguo wira ithi muno. White flies ni tutambi tukoragwo ho twitwa white utuonaga tugikirugaruga mugunda waku na ukoragwo ukiona kamwe ugacoka ukona uri uraikara utegwika undu utegukinyukia ikinya riria wona kamwe tuthia tukaigiha. Ndukamake riu no wirorere mugambo wa murimi guku gwa View Sasa kwitukira thimu yaku ya guoko kana tablet niguo ku download application ya View Sasa thie Play Store kana App Store kana utume kiugo View Sasa kuri 40984. Kuna vitu hunichanganyisha hii Kenya. Kama hii equality, hii ya wanawake imezidi. Everything nice is theirs. Kama hii whitewash extra mpya, umesikia? Ai, of course. Kwani kuna mtu atumiangi whitewash extra siku hizi? Ai, doi. Hizi zinaitwa speckles. Hizi za blue. Ama unaweza kuziita vingarishi. Vingarishi. Inangarisha nguo zinatakata zinakuwa safi. Alafu angalia povu. Unaona kaini ya kubambanya?
Povu mingi, unaosha nguo mingi na maji kidogo tu. Oi, nani hawezi penda nguo zake zikinukia hivi? New Whitewash Extra Bar Soap. Kila kitu ni extra. Extra lather and a lot more extra strength for that extra clean wash. Bidhaa bora kutoka Pwani Oil Products Limited. Muthokijo Paints and Cement ni atukania na Edia amaragi ma Crown, Duracoat na twena mashini cia mwanya iria itukanagia maragi makiria magiri kombi hau na twendagia maragi o mothe ungienda na wholesale. No twendagiria mathukuru, mathibitari, honge cia githirikari, iganda na miako o yothe ungienda kuhakirwo rangi na twena rangi wa yero uria uhitukitio kuhakwo bathi cia mathukuru. Kasarani turiganitie na bengi ya Equity, Juja ni nyumba-ini ya Barclays Bank, Murang'a ni kurigania na Murang'a Motors, Ebu ni kung'ethanira na Shinyanki Hardware, na Ruaka ni kurigania na La Miguel Guest House. No turi na wabici ingi Utawala na Garden Estate. Twaririe kugerera 0722 607 132 kana 0726 368 060 wigwatire rangi wa Duracoat, Crown Paints na rangi wa ngari kana wayero wa kuhaka bathi cia mathukuru. Muthokijo Paints and Cement, Edia Jorua amaragi. Ukoragwo na kiroto kinene kigie rucio rwaku na ithuĩ tugaguteithia gugikinyaneria. Tumurikaga murutwo kuringana na uhoti wake gutigirira ni anyitana kinyi githomo giake. Na nikio Thika Institute of Business Studies icaguritwo ni makiri na makiri ma arutwo ta college yao. Weyandikithia na ithuĩ umuthi tondu ni ithuĩ the highway to future success. Doina
Kahuro kia wendo ini wate na mo
metagwo Azizi the band na nikahinda kangä kega gakumenyana na band ino itu muno makiria wa mbere tukorwo tumenye andu na maritwa mao o mundu na ritwa riake na twire aumite ku nigetha tucoke tumurie ciuria icio ingĩ ciothe ithe githe mutiũĩ Gĩkũyũ ĩni aya tukanjia haha. Thank you. Nĩngwenda kũgeithia mũroreri marĩtwa njĩtagwo Nicholas Mungai kana Nick. Nyumĩte mwena wa Gatanga nĩkuo njiarĩirwo. Gatanga ya no ngĩikaraga Ruiru na nĩngwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ nĩguo na mwĩroreri tũmwĩre thank you ona nĩ tondũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ twĩrorera na tũthiĩ na mbere na kũgoca Ngai. Nĩguo thengi mũno makĩria. Yes. Mwĩroreri tũkĩra ngũgeithie njĩtagwo Kiari Charles nyumĩte mwenda wa Kandara Kagũndũ-inĩ no gũikara njikaraga Ruiru na ndacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kahinda gaka nĩ ũndũ wa kũmũgoca na ngatia mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũikara hau nĩgetha tũmũgoce hamwe nĩ tondũ nĩguo tũramwona. Nĩguo thank you. Amen. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri marĩtwa makwa njĩtagwo Kelvin Njũgũna kuma Gatũndũ na nĩ ngenete nĩ kanya kangĩ tũhetwo nĩ Inoro TV Mwĩgangaro na tũkakena nĩwe mwĩroreri gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ. Ngai wa muoyo mũrathime na gwĩke wega ũgĩthikĩrĩria no gĩtwĩrorera. Amen. Asante sana. Nĩngĩrĩria wa Marebe. Mwĩroreri mũrĩega. Njĩtagwo William Makuthu ndakaga drums njiarĩirwo Nyĩrĩ but njikaraga Kaa West. Kaa West. Sawa sawa. Wĩ mwega mwĩroreri. Njĩtagwo Bidan Chuchu. Nyumĩte mwana wa Gĩthũngũri itũra rĩa Kanjaĩ Gĩathiĩko na ndĩ mũkunyi wa Rũgambi. Wĩ mũtũĩ wa ngita. Aiga nĩ mũkunyi wa Rũgambi. Wĩ mwega mũroreri njĩtagwo Karani njererwo Kĩrĩnyaga nyumĩte Kaa West. Yes nona. Yes Mũgambi wa Kĩrĩnyaga no gĩikara Kaa West. Inyuothe mũthiaga kanitha ĩmwe kuhĩrĩria microphone. Tũtithia kanitha ĩmwe tũrĩ othe lakini my brother tũthia nake kanitha ĩmwe aya angĩ nĩ kanitha tofauti. Na mwacemanĩrĩte nĩgetha mũ form group ĩno yanyu? Reke njuge gũcemania nyambe njuge nĩ Ngai nĩ tondũ nĩ ndarĩ na that vision ngĩenda gũ form band ĩngĩkorwo ĩkĩgocithia Ngai nĩ tondũ nĩ ndendaga kuonania ũndũ ũcio wa atĩ andũ anini kana mbeũ nini no ihote kũgoca Mwathani na no ihote gũkinya level ya kũrehe ũgoci ũrĩa Ngai arenda thĩinĩ witũ. Ũrĩa maandĩko maratwĩra atĩ nĩ tũbatiĩ kũmũgoca na ũhoro wa ma na roho. Koguo ngĩkĩhũrĩra ũmwe wa aya na nĩkĩo twĩ haha mũthenya ũmũthĩ twĩ as a team. Yes andũ aingĩ a mbeũ njĩthĩ thikũ ici ndiona ta moĩ Gĩkũyũ mũno kana nyĩmbo icio ndĩraigua mũkĩina no cagũraga nyĩmbo icio na mwĩrutaga atĩa inyuothe mũgacimenya? Reke njuge wa mbere nĩ twendete rũthiomi rwitũ na nĩkĩo ũndũ wa mbere ona tũtekĩte maũndũ maya mangĩ ona nyĩmbo ici ingĩ nĩ tũinaga no nĩ twendete rũthiomi rwitũ rũrĩa tũraria naruo kũrĩa twacemania nĩ twendire kũrehe priority kana kanya ka mbere nĩgetha tũkĩgĩa na ũhoro ũcio wa kwĩruta nyĩmbo cia Gĩkũyũ mbere nĩgetha tũgoce Ngai na rũthiomi rũrĩa tũrahota na tũrĩa tũraerwa mũno. Nĩguo grupu nyingĩ itigaga challenges no ũceragĩrwo mũno grupu-inĩ ĩno. Grupu ĩrĩa yanyu ndirenda kuga nĩ mũkunyi wa Rũgambi no araikara terĩ cuku koguo tiagaga challenges cia mũthemba ũcio namba 2 ngĩrora tũtirĩ na mũhĩrĩga wa Sara koguo onaguo no ikoretwo ĩrĩ challenge. Mũtirĩ nĩkĩ na ndona hata mwarĩ tene nĩ tondũ nĩ challenge ta challenge nĩ twarĩ tene no tugakorwo na challenge ĩyo ya tondũ arĩ ũmwe rĩ kahaumire ngucanio kahe mũndũ ũrenda gũtinda nake mũno gũkĩra arĩa angĩ. Gũtiaga ngucanio cia mũthemba ũcio nĩ tondũ ona gũkorwo tũhonokete nĩ kũrĩ na ũhoro wa mwĩrĩ nĩ tondũ twahonoka tũtiarutirwo mwĩrĩ-inĩ koguo nĩ gũkorwo challenge bari ĩmwe yacio ĩkoretwo ĩmwe na gũcererwo ũguo wa gweta it's another challenge kana rĩngĩ tũgakorwo maybe kũrĩa tũracemania gwakorwo kwĩna challenges cia andũ gũcommute gũka nginya hau gũtiagĩte challenges no mũno ũguo nĩ atĩ 90% tũhotete gũcikaba na tũkahota gũkorwo tũkinyĩte haha. Kugu inyuothe
muri honoku ithuothe tũrĩ ahonoku atagĩkorwo Hatirĩ nĩ mũndũ macokire ũkunda- thutha tũgĩũka he mũndũ kundakani nĩ sawa reke DJ Spice abe mbũrie kĩũria kĩmwe kama irandĩkĩtie DJ Spice nĩ kĩũria kĩmwe kana igĩrĩ hihi mwĩna mũbango wa kũhingũra kanitha reke njuge kana nyambe ndĩe my reverend tagwo reverend Hosea na mam pastor Zipora nĩ a Ruiru Happy Church harĩa Toro. Kũu nĩ ndeithĩtio na ngaigua ngĩkena ngĩtungata ministry-inĩ ya praise and worship. Kũu ithuĩ tũtina mũbango o wothe wa kũhingũra kanitha nĩ tondũ nĩ tũtĩĩte maguta na nĩ tũtĩĩte mwĩto wa arĩa metĩtwo mwena wa kũhunjia na ithuĩ twĩtĩtwo twĩ mwena wa kũina. kanitha yanyu nĩ ya mabati ma blue nĩ weo ngĩkuonaga ndumuona tondũ thiaga akĩmenya atĩ nĩ ya mabati ma blue ndũkĩmĩonagĩra nja atĩ reke ngũrie kĩũria ũyũ tondũ hana tarĩ we leader wanyu rĩ nĩ mũtabu nĩ arĩ kĩndũ gĩtagwo skills cia leadership harĩa toughness ĩrabatara nĩ ahũthagĩra tũmĩra mic harĩa gũkorwo arĩ mũtabu harabatarania nĩ akoragwo arĩ ho na harĩa maũndũ marabatara kũhandle in a cool way kana njĩra ya ũhoreri he's there na nĩ ahotaga balance maũndũ mau marĩ punishment ĩrĩa nene mũheanĩre mwehia reke ndige kuga mũno punishment nĩkĩ no nĩ atĩ ũngĩcererwo service na ũcererwo mathaa marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩ tũgomanĩte ta gĩkundi gĩa praise and worship nĩ ũkoragwo ũrĩ assured atĩ ndũkũminister koguo rĩu ona mũndũ wa praise and worship aikarĩte harĩa thĩ akĩaga kũminister arĩa angĩ makĩminister nĩ ũiguaga nĩiguaga okay sawa DJ Smith nĩ warĩkia ciũria tigania tũngĩakĩũria hihi ũtanakiuma studio hena kanda ĩtagwo Fantas na Kimani na makenia mũno maigua ta mangĩhe mwathani ngoro kiugo kĩanyu kũrĩo kana mũkĩmwe welcome to the kingdom nĩ tũrĩ na evangelist koguo no acokie koguo no amone kando twarĩkie ũndũ ũyũ nĩgetha amarĩrie ciugo igĩrĩ ithatũ nĩgetha macenjie mĩthiĩre nĩ twendaga ithuothe tũgathiĩ twĩ njĩra ĩmwe rĩu rĩrĩa mekuona ta mangĩogora rĩ tũkende mũno marũngĩrĩrie nĩo nĩtwakena mũno nĩ nyugũka mũthenya wa ũmũthĩ banda yanyu ĩna mĩaka igana baitha tũtanatiriha twĩna mĩaka ĩtatũ mĩaka ĩtatũ na mũtũire mũrĩ ũguo kana nĩ mũkorwo mũrĩ ingaingĩ gũkĩra ũũ we are 10 of us no harĩa tutangĩhotire gũka ithuothe mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ kũrĩ na arĩa twakĩambanĩirie nao no hihi nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe kana ũrĩa ũngĩ mũtũrĩre-inĩ tũgakorwo tũtarĩ nao tũgakorwo tũkĩongerera angĩ no marĩ tũmaintainaga na mbeo namba 10 sawa aya kĩũria kĩa mũico ũigani mũkorwo na challenge ya gũkorwo na andũ a mũhĩrĩga wa Sara megwĩka atĩ tondũ nĩndĩramenya hena aini harĩa kana tũirĩtu harĩa tũrerorera na no mende kũjoin mena mũtaratara yanyu ũrĩa wagĩrĩire qualifications nĩ kĩ qualifications ya band nĩgetha mũirĩtu wĩ hau igio nĩgetha mũjoin okay number 1 qualification ya gũkorwo wĩ thĩinĩ wa band ĩno nĩ ũkorwo wĩ mũhonoku no mwaka ũkorwo wĩ mũhonoku na ũkorwo ũkiumbũra Jesu Kristo ta mũhonokia wa ngoro yaku na number 2 tũkorwo tũkĩmenya kanitha ĩrĩa ũthiaga ĩkorwo a well known church na kanitha ĩna doctrine njega na ũkorwo ũgĩserve as a member of praise and worship macio nĩmo maũndũ marĩa hau ndona ta Anita Angel gwatuothe Sarafina na ũngĩ ũngĩkorwo ũthiaga kanitha ĩngĩ as far as no ũhote gũcommute gũka nginya Ruiru tondũ tũkorwo Ruiru ndikuona harĩ thĩna nĩ tondũ kanitha wa gĩcagi na wa Nairobi ithuothe tũragoca Ngai ũmwe rĩu mũndũ ingiuka kana mũndũ angiuka ihithanĩtie ĩtuĩte nĩ mũhonoku mũirĩtu wĩ amũnjĩri ũmenyaga atĩa na tũthiĩ tũtuĩka judge nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo roho mũtheru na maandĩko maigaga ũcio nĩwe mũtũteithia wa kũdiscern kana kũmenya maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ koguo no ũke na ũkorwo wĩho for like a period of time kahinda kanini no roho mũtheru nĩ atũteithagia ta rĩu ũrona nĩ kĩenya mbura hithĩte ndĩrenda kuga ndĩ mũnabii koguo roho mũtheru we ndũkorwo hithĩte nini ndongoragio nĩ roho mũtheru reke tũtirihe hau mũthenya wa mũthĩ no he andũ erĩ tukanya mũgeithanie
rĩngĩ mũgithĩrio kanitha yanyu in general nĩgetha tũtirihe tabarĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Reke nyambĩrĩrie